Damdamag Radyo Sagada. Naimbag man nga oras, good afternoon, oras nga antay ipadanon dagiti damdamag pang alas 12. Siyak ni simbay kat para iti ulo dagiti damdamag. Iti lokal agtultuloy. Panang biro kaniya Sofia dito Sagada, nakatutok iti Cueva na Karayan. Espesyalisado nga rescuers ken K9 units in panawagan ti Kakailian. Department of Social Welfare and Development agtultuloy ang mangipapay iti tulong kadigiti pamilya nga nabiktima ti bagyo ken habagat iti Montañosa. DepEd mga adal kadigiti dadael nga inpaay ti habagat ken bagyo kadigiti eskwelahan iti probinsya. Munisipyo ti Barlig natalged manipod iti habagat PCSO nangipaay iti alikaman pang iti salunat. Iti rehiyon ti Cordillera, bagyo ken adu a landslide. Iti Cordillera nangibati iti 94 a pimusay. May sabilyon dadael iti infrastruktura gapu iti bagyo ken habagat na i-record iti Cordillera. 7 gasot nga classrooms iti rehiyon saan nga inispal ti mading nga panawen. Pangkabyagan dagiti lokal aman nalon ijay mangkayan, inmimbag iti tulong ti Department of Agriculture. Iti national zero balance billing ti gobyerno limitado ken maburokrata. Bukod a gastos dagiti umili iti salunat nginmato sigon iti Philippine Statistics Authority. Sektor ti agrikultura nakagunod iti 135.3 million pesos nga dadael ken lugi gapu iti diretso a panagtudo. Regular nga inspeksyon kadagiti proyekto ti Department of Public Works and Highways isaksakad ni Representative Yamsuan. Para iti detalye dagiti damdamag, dito'y Sagada ket agtultuloy ti search and rescue operation para iti mapukpukaw a menor de edad ni Sofia Oria dito'y munisipyo. No sa dino ket nakatutok itangal daw ti Martes ti panangbiro ken kuana iti Cueva ken Karayan. In panawagan ti Kakailian ng runa ti Barangay Local Government Unit uno BLGU ti dagdag ti tulong manipod kadagiti individual ken grupo nga adda iti makaanay nga dan iti makaanay a panagsanay kan kapadasan iti water rescue, rope rescue, kan cave rescue. Gaputa technical kan peligroso ti pananggalugat kadagiti Cueva ken Karayan iti aglawlaw ti Sagada ket kinakasapulan ti espesyal a kasanayan. Tapno maisigurado ti pagtalgedan dagiti responders kastamot laeng ti kinaepektibo ti operasyon. Malaksi ditoy ket agap-apelamot lang dagiti Kakailian kadagiti adda iti ruwar ti munisipyo nga addaan iti trained search ken rescue dogs wenno K9 units at tumulong iti panagbiro. Temporaryo pa nga ipasardeng ti panangpaayab iti nayon nga volunteers tapno maliklikan wenno daytoy general volunteers tapno maliklikan ti panakaibus ti manpower bayat asaan pay nga sigurado noong ga nakaano nga bumayag ti search operation. Agtaltalinaed nga agnamnama ken agkarkararag ti entero nga munisipyo para iti natalged a panagsubli ni Sofia ken para iti pagtalgedan dagiti amin at tumultulong iti operasyon. Inmo na ang nagtignay para iti search operation dagiti kamang ti uniformed personnels, dagiti kamang ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, dagiti Sagada Emergency Response Volunteers, dagiti guides, opisyalis iti barangay, pribado nga individual, kanda dumapay nga volunteers. Iti Montañosa agtultuloy ti panangipaay ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD. Iti kinakasapulan nga tulong a pinansyal para kadagiti pamilya nga inapektaran tinagkadua nga habagat bagyo nga Luis ken Maymay iti Mountain Province.
Basar iti datos ti DSWD Disaster Response Operations Monitoring and Information Center. Wenno DROMIC iti rabi iti Agosto 9, dinmanon iti 48 a pamilya. Wenno katupag ti sangagasut 37 nga individual manipod iti 97 a barangay tinailista nga inapektaran ti agsasaruno a madi nga panawen. Kaduan a pamilya nga naapektaran ket na i-record iti munisipyo ti Busaw, iti 32 a pamilya. 5 ijay Bauco, 4 ijay Tadyan, 3 ijay Bontok, ken 2 nga pamilya iti munisipyo ti Sabangan ken Sagada. Manarimaan ladta ti panang ipaay ti gobyerno iti cash relief assistance tapno matulungan dagiti bakwit ken pamilya a makabangon ken makalasat iti inaldaw a pangkasapulan. Itiya sa Balipaya Damag, itiya lokal ket aramid tata ti Department of Education wenno DepEd Mountain Province, ti panangilista ken panag-inspeksyon kadagiti nadadael nga pasilidad ken ramit iti panagadal dagiti estudyante. Kalpasan ti panagdalapos ti nagkadua nga epekto ti bagyo nga Luis, Maymay ken Habagat. May basar itiya kaudyan nga validated hazard monitoring report idi kalman ti agsapa Agosto 10 na pagamuan a 50 nga silid pagadalan. Tiya nang i-record iti minor damages. Sa nga 16 dagiti adaan met iti major damage ken 2 a silid pagadalan ti enteramente a nadadael iti entero a montanyosa. Sigun pa iti report ti DepEd, ti 2 nga totally damaged na classroom ket nailista iti Balindan Elementary School ijay Paracelis. Malaksid kadagiti patakder sang sangun met lang ti probinsya ti panakadadael ti may sagasota nga learning materials, 7 nga IT equipment, ken 20 atugawan kadagiti para publiko nga eskwelaan. Itakat agtultuloy ti koordinasyon ti DepEd Mountain Province iti nagduduma a pagadalan tapno ma-evalidate ken mapagnanayon ti kabuklan a dadael iti sektor ti edukasyon. Itimot munisipyo ti Barlig ket nagtalinaed natalged ken awan ti dakkel a dadael nga na-record iti munisipyo iti likudan ti epekto ti pimbigsa nga habagat. Sigun iti Barlig MDRRMC iti panagmayat ti panawen ket possible dagiti kang runaan a kalsada malaksid iti paset ti Barlig Bontok Road sa jay sitio Pingaw nga close ken open ti sitwasyon gapu iti panagrega ay ti daga. Nasimpalat tamo ti taray ti komunikasyon, kuryente ken level ti danom kadagiti karayan. Saan akas iti kadawyan nga no adda ti bagyo ket ma-isolate ti munisipyo iti mano nga aldaw. Awan ti kuryente ken mapugsat ti linya ti komunikasyon. Kabayatan na ket mapaimbag dagiti serbisyo a pangsalunat iti nasao nga munisipyo kalpasan nga maawa ti LGU Barlig ti umuna nga batch dagiti mobility ken medical equipment manipod iti Philippine Charity Sweepstakes Office wenno PCSO iti napalabas nga lawas. Ti nasawa donasyon ang maibilangan dagiti wheelchair, walker, crutches ken dumapay. Kata kinid daw ni Mayor Clark Ngaya. Iti tulong ti opisina ni Congressman Maximo Dalog Jr. Manamnama mo ti isasangpet ti may kadua nga batch dagiti ramit iti sumarsaruno nga aldaw amang ipapigsa. Iti kabailan dagiti lokal a pasilidad para iti salunat sa jay Barlig. Iti detalya dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera ngin mato iti 10 ken 4 ti bilang dagiti pimusay gapu iti awan sardeng apa nagtudo kon landslide iti rehiyon Cordillera. Pasab dayto iti imbingay a report ti Police Regional Office wenno Cordillera wenno Procar itangal daw ti Martes Agosto 11. Amin dagiti na ilista a pimusay ket nagtawid iti Baguio City ken probinsya ti Benguet. Mainayon ti 10 a biktima sa jay Gisad Surong Baguio, 2 ijay La Trinidad ken 2 ijay Atok. 10 ken 3 met ti bilang dagiti nasugatan. Nakaroan na apektaran ti transportasyon ken komunikasyon iti sumagmamano apas sa ti rehiyon no sa dino saan a bumaba iti 10 ken 5 nga kalsada ti impassable wenno saan a madaanan iti probinsya kamrunaan iti Benguet, Abra, Kalinga ken Mountain Province gapu iti panagregaay ti daga ken panagngatu ti level ti danum. Gapu ditoy ket isolated amin nga ennem a barangay met ti Lacob ijay Abra.
Opisyal ani pasidong meten iti state of calamity ti Benguet gapu iti nalawa dadael ken nagtultuloy apang ta iti pagtalgedan. Sigun iti pag-asa nang ilista iti nasurok iti doble iti kadawyan a binulan nga tudo ti syudad iti Baguio. Agtaltalinaed nga suspended ti klase iti intero nga Benguet ken Baguio City ken iti 27 nga barangay ti probinsya ti Abra. May silpo pa lang iti daytoy nga damag danda ni may sa bilyon nga piso ti dadael kadagiti kalsada ken rangtay iti Cordillera gapu iti tuloy-tuloy a panagtudo. Basar iti report ti Regional Disaster Risk Reduction and Management Council wenno RDRRMC, iti kalman aldaw ti Lunes din manon iti sumurok kumurang siyam nga gasot ken 50 milyon nga piso tinadadael nga infrastruktura. Rason tapno agtalinaed a nakasira manipod kadagiti luglugan, tinasurok sa nga pulo a national roads iti Agricos ti rehiyon. Manarimaan ti panakalinis dagiti adu nga sections ti kalkalsada manipod iti landslides, rockslides, mudslides, aban bantayan met ti DPWH. Nangibati met lang ti kalamidad iti panakaputod ti kuryente iti adu a luglugar asang sanguan dagiti nagduduma nga electric cooperatives. May nayon pa iti daytoy nga detalye ket dumanon met iti 7 gasot a bilang dagiti silid pagadalan iti entero nga Cordillera ti inapektaran ti madi nga panawen. Nailista ti bilang manipud iti Agosto 2 enggana iti Agosto 9. Basar iti kaudyan nga report ti Department of Education no DepEd Cordillera, iti kalman, Lunes, Agosto 10, 5 gasot 78 as silid pagadalan. Tiya nang i-record iti minor damage. 10 ken upat ti nakasagrap iti major damage, idintumot alima ti totally damage gapu iti bagyo nga maymay ken habagat. Malaksid kadagiti pasilidad ng ibati ti kalamidad iti dakkel a dadael iti nasurok 5,000 nga learning materials. Nasurok sa nga gasot nga IT equipment ken nasurok 6 gasot nga tugawan iti rehiyon. Tiya probinsya iti Abra tiya nang sagrap iti grabe a dadael nga daan iti nasurok 4 gasot nga classrooms a naperdi. Sinaruno ti Mountain Province, Benguet, Baguio City, Apayao, Kalinga, ken maudi ti probinsya ti Ifugao. Imbingay ti DepEd at tinasaw bilang ket nagtaud kadagiti validated report ti division, DRRM coordinators ken engineers. Agtultuloy lata ti validasyon para iti dadumapay nga reports tapno mainayon iti damages iti sektor ti edukasyon. Iti sa bali at damag iti rehiyon, pimigsa ti operasyon kanin mato ti apit. Ti Lucky Farmers Association sa Jay Mangkayan, Benguet, Kalpasan nga may paay ti nagduduma at tulong, kan baro aramit pang kabyagan manipod iti Department of Agriculture wenno DA. Sakbay tinasaw nga intervention, mano-mano dagiti ramit nga usaran dagiti kameng ti organisasyon, a dumanon iti 35 a miyembro. Itiya pa ng patarayda iti garden, ti patatas, repolyo ken carrots, sadyay naliko balili. Malaksid itiya pa nagsana iti good agricultural practices wenno GAP, peste ken sakit dagiti mulmula, ken panang taripato iti daga, naipaay iti grupo ti traktora, power sprayer, storage facility, greenhouse, small farm reservoir, ken grass cutter, manipod iti ahensya. Gapu kadagiti baro ang makinarya ket nabawasan tinadagsen a mano-mano nga panagtrabaho da. Kana isalbarda dagiti mulmula da iti tunga ti panagtudo. Nai-record ti organisasyon tinayon a 2,000 nga apit manipud iti dati nga 8,000 nga kilo at tinawan nga produksyon da iti nateng. Tapno mapatalined ang mayat dagiti ramit ket ipatpatungpal ti Lucky Farmers Association ti shared maintenance system no sa dinukot ambag-ambag dagiti miyembro para iti panakakumpuni dagiti pasilidad. Iti detalye dagiti damdamag iti pagilyan nagtaltalinaed an nadagsen para iti ordinaryo a Pilipino tiya panagpa-ospital kana panagpaagas iti likudan tiya ipanpanakal ti gobyerno nga zero
balance billing. Rumrumwarte kabaruan a datos ti Philippine Statistics Authority wenno PSA adimanon itinasuro ka 7 gasot bilyon nga piso ti out-of-pocket expenditure wenno bukod a gastos dagiti umili iti salunat iti napalabas at taon 2025. Akatupag ti 41.2% ti kabuklan a gastos iti sektor. Gapo ditoy ket nginmato iti 14% ti tinawen a gastos ti kada individual manipod iti 13,356 pesos. Iti taon 2024 paturong iti 15,223 pesos idi 2025. Mangipakpakita nga agbat-batingan nangina ti agkasakit iti pagilian. May sakang runan alapod iti programa ti napakalimitado nga coverage na. Gapot ang maipatpatong palang daytoy iti siyam apulo ken duwa nga para publiko nga pag-agasan wenno ospital. 7% laeng ti pakabuklan iti pakabuklan nga 1,312 nga ospital iti entero nga pagilian. Akaaduan ket pang pribado. Pati iti public facilities ket mapilpilitan lata dagiti pasyente ang mangiruar iti kwarta para iti usar a medical agas ken check-up nga awan iti ospital. Mainayon pa iti nakaro a burokrasya iti panag-ala iti tulong pinansyal kadagiti programa akas iti malasakit center ken medical assistance for indigent and financially incapacitated patients wenno MAIFIP. Ti atidog nga oras iti panagpila, ken panag-asikaso kadagiti papel ket kanayon ang mangitantan iti kinakasapulan a dagos nga atensyon a medikal dagiti pasyente. Gapu ditoy ket ipanpanawagan ti sektor ti salunat akas iti Health Alliance for Democracy wenno HED ken Ibon Foundation apapigsaan ti para publiko a sistema ti salunat. Imbis nga ipanamnama dagiti umili kadagiti tulong pinansyal ken soft pork barrel as sumapul pay iti atidog a proseso ket inpaganetgetda ti kinapateg ti direkta apan ang pondo kadagiti ospital. Panang nayon kadagiti doktor ken ramit ken panang ipatungpal iti agpayso ken otomatiko a libre nga health services para iti amin. Iti sabali pay adamag iti pagilian ket sanga gasot 35 milyon ken 3 gasot aribo a piso ti kabuklan a dadael ken lugi iti sektor ti agrikultura gapu iti bagyo nga Maymay, bagyo nga Luis ken habagat. Basar iti naaramid nga damage assessment babaen iti Department of Agriculture wenno DA iti rehiyon ti Ilocos, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa ken Western Visayas na epektaran ti nasurok 4,000 nga hektarya ti talon a nagresulta iti nasurok 4,000 nga metriko tonelada ti production loss. Nakanayon kadagiti kang runan a nadadael ket timula a mais, pagay, high value crops, livestock, poultry ken pasilidad iti irigasyon ken makinarya. Tapno matulungan dagiti apektado ang manalon ket nangilatang ti DA iti nasurok may sagasot a milyon a piso a pateg ti farm inputs akas iti bin-i. Laksid pay iti maiaw-awis nga anggana iti 25,000 nga piso a pautang manipod iti Survival and Recovery Loan Program ti Agricultural Credit Policy Council. Para iti maudia detalye digiti damdamag kidaw ni Parañaque 2nd District Representative Brian Yamsuan nga ramiden nga regular ti inspeksyon ken maintenance kadagiti para publiko nga infrastruktura tapno maisigurado ti pagtalgedan ken kinatibker dagitoy. Iti sidong ti isaksakad na nga House Bill 9780 mabilbilinan ti Department of Public Works and Highways wenno DPWH nga dati physical inspection kada 5 enggana sa nga 10 at tawen kalpasan a maitakder ti maysa a proyekto. Nagruna pay ta na pardas a madadael dagitoy gapu iti madi a panawon ken sobra nga karga. Panggap ti singa-singa adresan ti tungtungan kadagiti dati nga pasilidad asaan nga main inspeksyon gapu iti problema iti panagtagikwa iti daga. Iti sidong ti bill ket obligado
Pasarkan dagiti landowners ti inspection team para iti maintenance kan rehabilitation. Ti asino man nga lumapet ket mapatawan iti multa nga enggana iti 50,000 nga piso. Sigun kaniyam suan na pateg daytoy tapno mataripato ti bilyones a pondo kan maisigurado a bumayag dagiti para publiko a pasilidad. Detarod apo ti pakabuklan dagiti damdamag itangal daw ti Martes para iti midday news. Siya Carby Simbay kat mangibatbati manen iti naimbag nga oras. Good afternoon.